Huriani Tuhan, nenolonga di baga sa tuatta Yesus Kristus, di baga sa tikyon, neng marsaur mo hita do debata, alay marsada ni roha mahita martanyat kita. Debata Jehovah debata amanami, upara dehami ma diri nami, di baga sa tikyon. Asang giat hatam nanaing tanginon nami gabi maripola di bagat sangulo nami. Muliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hurian ni Tuhan hatani di bata nasartu hita di bagasa tikyon. Tiene mai sian buku panurirang maliaki bidu tolu. Mamukamay siya na sa pulusiya, masoho sa tuaya 24 o mahatan ni Tuhan. Ay idama naroma ari na marsigorgor, songon pamurunan, jadi doson durame sudi halak na jukat dot halak siula hajahaton. Gabi marsijebur manasida baino ni ari narosugut. Ninna Jehovah Jebaot. Dang adong tadi konon na dinasida ng urat ng rating. Alay bisar maanggo dihamu akka na makabiari guarhu. Matanyari ni hatigoran mardongan hahisaron. Dilinggoman ni habong na. Gabi ruar mahamu jala panihal-nihalon songon anak ni lobu akan naruar sian bara. Jadi dige-dige muna mahalak perjahat. Ay doson sirabu nasida sogok ditoru ni pak palak ni pak muna. Diari si benokku ninna Jehovah Jebaot. Saya paingot-ingot tamu mapatik ni si Musa naposoki. Nahupatolhas tu ibana uju di Horeb tu sandok Israel. Akapatik do uhum. Idama suruh kuma tuhamu panurirang Elia. Patu jolo di haroroniari ni Jehovah na bulun. Jala nasokali. Asay bana paulakon rohan ni ama-ama tu akka anakna. Jala roha ni akka danak tu amanasida. Aso ng roaw makonang uhum hamagoan tutanoon ido sahana. Damang dainang na hinalonga di bagasa tuhat ta Yesus Kristus. Parjulis sahali narikot parohonot ta senhatan ni Tuhanon. Molo di bahasa Indonesia didokon maliaki bidu opat ayat sada sahatuonom. Alai di bahasa Batak didokon maliaki bidu tolu ayat 10 sahatu 24. Nama rasing do sasitong na daong alai saluhut nai taringot tu pembagian nasdoi na pinatupa ni Lembaga Alkitab Indonesia. Urian ni Tuhan, nenolonga di bagasa tuatta Yesus Kristus. Sipata molo di taringot tu haroro ni Tuhan. Gudang do jelma na porsea, gudang do nasuna porsea. Gudang do nagabi tahutan, jala gudang musedo nagabi marolopolo. Alay molo halak na porsia tu Tuhan. Songod di do nasida para dihudiri mano muharoro ni Tuhan. Oma narikot nanang raju mata nanang persejarata. Marhite-hite jamita na satu hita dia pala partikyan. Damang dinang
dung di parwahon debata parngoluon ni bangsona dung mulak nasida tertaban siatano Babilonia doa humaliang. Di pasah debata matu nasida soal ari ni Jehovah. Talumobi di buku di Simaliakion takasdo di gobarhon taringo tu hari ni Jehovah. Adong dua rumang. Molo kena Porsea, moloro ari di Jehovah di bagasan parngoluon. Gabe di dokon nasida marolo pulok di gobarhon songon anak ni lubbu di bagasan ayat na pa 20 honi alai bisar maanggo dihamu akan nama kabiari guarhu matanyari ni hati gora mardongan haisaron udukna gabiruar mahamu jala panihal-nihal songon anak ni lubbu. Maka ketika hari Tuhan akan tiba, orang yang percaya julmana Porsea ikut marolo polo, ikut taruli nasida, ikut totong nasida marlas ni roha. Gabesongon anak ni lubbu nasida na baru haluar siap bara. Lapatan na adong las ni roha nasona mangika ngoluna. Adong las ni roha disiala di patolas di batas saluna akan pinarsitan ni rohana. Alai anggo halak na subadia mana akan najukan songon na diayat 10 siai dipatudus nasida songon durame. Artina bakaro ni debata pasudau ni debata jeladap adong si ingoton sian ngulu di nasida. Damang dainang nanolonga di bagas sa tuata Yesus Kristus. Ahado nanayang parsajarata sanhata ni debata nasahat hita di bagas sa partikyanon. Naparjulo sa hali marhite-hite jami taon nang dipaingot tu hita ganuk marsada-sada pajawon ni debata asa salu na ita paubaroha. Paubaroha, pauba pangalaho, pauba hadiriot, jalapatogu haporsiaon. Lapatan na songon dia, ala na neng rona maari ni Jehovah, berarti salu na ita iko paubaroha. Tujuan na tu diha. Asa moloro ari ni Jehovah, naung diwarihon, naung ditotuhon, naung binuhul ni debata. Salu na hita nungarade majakot molo nungata pau barohat. Salu na hita gabe marlas ni roha di bagasan parngoluon. Salu na hita gabe marolo polo. Alini amang inang selagi adong na pepartikya si sonarion tapau ba marohat ta. Gudang sonari aka ama dang olo do pe barminggu. Gudang sonari aka ama holang na dilapo do pena. Gudang sonari aka ama lalak di parlalapan do pena. Alai gudang musedo aka ina. Totong lalak di parlalapan. Alini amang inang tu salu na hita. Ala naneng ro nama ari ni Jehovah unang lalak di parlalapak kita di bagasan parngolonon. Salpulo saluhuna. Hamoraw na hagabir akasa nga po tadim no saluhunay. Dang di harikoton debata saluh nesyak kita. Aleda di harikoton debata bohado kita. Pau baroha majakon haroroni Tuhani. Bohado kita manomu-nomu ari ni Tuhani marhite-hite rohana yas. Bohado kita manomu-nomu ari ni Tuhani marhite-hite haporsyaw na tugo. Alini amang inang jami tahun yang mengajar tu kita gaduk marsada-sada. Asa totok kita pau barohat ta. Asa totok kita pau bahadiriot ta. Asa gabi partoha pita dia rajau ni debata. Naung dibuli debata. Jadi moloro debata di bagasan parngolot ta. Moloro debata di bagasan tikyo. Gabi marolo polo mahita. Songon akaide di sekolah minggu. Nasa totong dokon hari ini
Hari ini harinya Tuhan, harinya Tuhan. Molo hari ni Jahuba Nabi Nuhul naik adong do tikina. Ale saluhu neko rajumata do. Ari na tapake. Ari na dilio debata do petuhita. Eko pakyot tamai pasanga perdebata. Ari na dilio ni debata tuhita tapake mamuji-muji gua ni debata. Namangi damang dainang. Nenolonga di bagasa tuat Yesus Kristus. Sian hata ni debatahon nang totong musenang di paingot tuhita ganuk marsada-sada. Songo dia do molo nungaro ari ni Jahuba di bagasan parngoluan. Di bagasan jami taon di patudos do ia tongoson ni Jahuba matutu si Elia. Patujulo ni haroroni ari ni Jahuba nabulun jalan nasokal. Asay bana paulak roha ni ama tuaka anakna. Jala roha ni akka dakdala tuama dinasida. Napaduahon didok debata di tudos-tudos. Nunga disuruh debata si Elia. Asa boha, asa saluh na hita majak kon haroroni Tuhan. Si Elia patu begeho tuhita ganuk marsada-sada anggota jaha di buku sada raja-raja. Gabe ibana do parhitian ni debata paingot raja Ahab asa muba. Gabe ibana do paingot aka partogi. Sonari amanginang dako lang si Elia pe disuruh debata. Yesus Kristus be nunga disuruh debata patudon holoni rohana. Asa boha asa gabe masuk kita tu harajaun. Alini amanginang mono nungaro ari ni Jahuba di bagasan parngolota. Nunga gabe partoh pita di harajan ni debata. Ali nunga gabe partoh pita di harajan ni debata. Gabe totong mahita marono polop di bagasan akang ngolutta si gano pare. Tuhita saluhna. Halak karistan. Di bagasan partikianon. Molotung pegodak akan rahis. Akan maol. Akan suhar seroh ado pikiran natadopi di bagasan parngolot. Aladang gabe saluh nema basumur taporcat. Alana debata di bagasan Yesus Kristus. Nungarotu portibion. Manggati salu hagalita. Asa unang di permudu-mudu dosa behita. Alai asa gabita raja dirita. Maka ngolun akalomoni rohani dibata. Amanginang Yesus Kristus pe dang diboto adiga jalatikina ari ni Jahuba. Alay akka patujulo ni ari ni Jahuba diboto Yesus Kristus. Songon na didokko di bagasan buku di si Lukas bidu 21 epit sampai 10 sia di epistel ta. Narumikot dihita bohado moloro Tuhan asa partopit di harajaon. Asa unang gabe songo durame hita na dibakar. Na didege-dege. Jela nasona adong ipolana manang nasona adong si ingoton. Alay angujol mana porsia. Di bagasan parngolun na di bagasan tikyon di jodoh kita. Asa totok kita maka ngoluhon jala mangulahon akka porsyota. Hobar tulo bodi rohani debata. Ingot tamu na mamangina. Molo nungaro ari ni Jahuba jala molo nunga di pamasa debata salunay. Dangadong beti kita madoko pai maju. Alini om mati kita. Saunari mati kita dihita ganuk marsada-sada. Mangulah lo moni rohani debata. Saunari mati kita dihita ganuk marsada-sada. Pasangapon debata. Sonari mati kita ganuk marsada-sada.
mangulahon hapor syauta songo na diigil ni Yesus Kristus. Tapatudun hapor syautai di bagasan aka ngulut ta si ganupari. Tapatudun hapor syautai di bagasan aka ulot ta. Suag-songo ni tonga-tonga rumah tangga ta. Asa gabi na martua hita na marulupuluk na gabi songon anak ni lubbu na baru haruar sen hadang na gabi tubulas ni roha na gabi tubu aka hadameo do aka hasonangan. Amin martanya kita. Muliate Tuhan disudi dinggan di basam doa sini roham. Nunga di pala sohami taruli marhite-hite hatam. Ajari Tuhan kami asa paradiho diri nami manomunomu harorong. Asa monoroho tu pertibio manopot tami. Ulu-pulu ma nagabi jalon nami. Jala hanguluan na saleng-leling na. Muliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Shalom horas Tuhan mamas-masuhita.